tere, Ao siin. Olen garaažis ja hakkan drifti auto väikseid asju mu tegema. Ma olen veits tõbine, mul nina räigelt kinni ja kurk kuivab, aga see on päris tüütu. Aga mis teha? Asju tuleb edasi teha, nii et auto on mul selja taga, väiksed kaadrid sellest, et milke ta praegu välja näeb. Ja ma tegelikult tahaksin minna siis 3 päeva pärast Lätti. Täna on pühapäev ja kolmapäeval minnes Lätti trenni ja ma teen selle auto siis viisakamaks. Ehk siis, kui ma panen selle bodykiti vana, siis enam-vähem sirgeks kokku tagasi ja lõikan sellest veel vanemast tiivast, mis siin maas on, ikkagi 1 tüki välja, et asendada siin taganurgas üks koht. Ja polegi midagi, ma hakkan seda vaikselt tegema ja varsti äkki saab see asi ka valmis. Jutt on lihtne. Täna siis tegime koduroja. Homme läheme Lätti trenni ja enne seda siis teeme väikse testid, vaatame, et kõik töötab, toimetab, et saab pinge olema. Uus päev on alanud ja tegelikult eilne see väike KPK video, mis nüüd just lõppes, siis tõi välja meil paar probleemi. Need probleemid olid meil ka Pärnus, ehk see auto tegi overboost'i mingil hetkel ja ma ei saanud päris täpselt aru, miks see nii on. Ma olen siin taga päris palju siis asju muutnud ja tulemus on nüüd see, et tegelikult olid Veskeidi voolikud vist ikkagi tagurpidi, mitte vist vaid kindlalt. Suht loll viga, eriti veel see, et mul on üks paber, kus on ilus joonis. Kui Max Ecust ostad endale Mac Boostis on, siis on siuke paber kaasas. Jep, nii lihtne on voolikud ühendamine. Aga loomulikult ma suutsin nad siiski valesti ühendada. Ja nüüd on tulemus selline, et auto on suutnud teha vahepeal 2,9 baari boost'i, mida on suht palju. Ja panin õigesti, kontrollisin kõik asjad, tundub, et on paigas. Pean ära vahetama kastiõli ja paagi vitsade vahele uued kummid tegema, siis võiks öelda, et see auto on valmis sõiduks ja me sätime ennast Lätti. Keijo samal hetkel seal kuskil taga, kus on see roheline Mirnustis, siis pakib asju ja varsti me saame ikkagi teele asuda, nii et läheb edasi. See tõmbab brake cleanerit välja siit. Veits asja timminud. Lasin kasti õli välja. See vend imeb brake cleanerit seal ja
ja paagivitsad sättisin paremaks, panin sinna veits jämedamat kummi vahele, nii et see asi nüüd toimib. Panin tihti nagu kummi. See on seal midagi, jah, ajab oma asju. Ja nüüd vahetan taga rattadera ja kontrollisin kõik sillapaldid üle, et sillad on kinni, otsad on kinni ja proovime sillast endi teha veel, siis käsitsi selles mõttes mõõdulüntidega ja paneme autod reilale. Masin on enam valmis. Keijo teeb siin viimaseid tähtsaid liigutusi. Ta leidis selle teibi, mida ma otsin, on ta juba bussi pannud ja auto on pakitud. Nii et me hakkame seda päeva siin veits lõpetamana. Masin näeb veits kasutatud välja. Second hand. Tundub, et teip on ka second hand sellisel juhul. See läheb kokku, sellepärast ongi siuke teibi valik. Jah, auto on siis lihtsalt panime tiiva siia taha, et see asi kuidagi moodi koos püsiks ja autol oleks auto kuju alles, nii et mis seal ikka. No nii, oleme Salaskrivas. Piiri peal peeti meid kinni, vahepeal püüdis meid kinni ka Kevin Mesur, kes ei lähe teravaks, aga näete, nüüd on Kevin Mesur terav. Ta on väga terav. No aga me oleme jõudnud Salaskrivesse, siin on neil väike puksiirauto mu selja taga. Ma keeran kaamera teistpidi ja läheme kvaliteetselt siis üle autovideole. Vitara või? Sa hämmastad, kui hea on Saare Taarat. Ja siin on konkureeriv masin homses trennis. Inspektor on kohal. Ta hindab, et esiklaadid ei paista piisavalt läbi. Jaa, on raske välja näha. Siuke, ma ei tea, see on teine seeria või esimene. M2, no näed, M2 kupee on siin. Päev on õhtusse jõudnud. Me oleme Merkuri hotellis Riias ja lähme teeme check-in'i ja tuleb minna magama, et homme olla valmis varakult. Nii et hommikusöök on söödud, oleme hotellist lahkunud, seisame keset Riia tänavat ja ootame järgi siis Kevinit ja Eerot ja suundume siis Pikerniki ringile ja vaatame, kuidas meil seal minema hakkab siis järgmistes kaadrites. Oleme rajale jõudnud ja Kevin on garderoobis selja taga, et Mina pöördan. Eero teeb pöörduse tegusi, see ei ole isegi kätekõverdus. Keijal on, nagu näed, mingi raskem Red Bulli joomine pooleli. Ja Ergo joob kohvi, aga me lihtsalt kohvi ei näe. Aga seda teeb raudselt. Veel mõni Eesti poiss peale meie, nii et ikkagi 3 eestlast on täna trennis siin.
nüüd Keijo vahetab rattaid, nii et ta täna ei põlluta enam ja võiks öelda, et ringid on väga head, nende esimese 3 kohta. Paneme uued rattad, teeme uued ringid ja siis polegi midagi, peab uuesti sõitma ja näed, tung läks minema, nii et pole aega autosse ronida. Veits aega möödas oleme sõitnud ära terve suure hunniku rattaid, see tähendab seda, et siin selja taga maas on 2, 4, 6, 8 kulunud Westlake'i ja need ringid on tegelikult ikkagi olnud väga head, nii et teeme väikse hingetõmbepausi ja sõidame 15 minuti pärast edasi, laseme autol veits jahtuda ja siis sõidame veel.
väga edukas trenn meile. Auto pidas niimoodi vastu, et me ei avanud kapottigi. 10 ratast on siin maas ära sõidetud ja vaatame, siin pidi mingit photoshoot olema. Me lähme siis pildile ka. Keijo pakib asju, eks ma pean selle telo ära panema ja sama tegema, sest muidu ta on kõik üksi lahti pakkinud ja kokku pakkinud ja vähe sellest garaažist pakkis ka tema selle ära. Nii et ma proovin teda aidata. See masin siin vajab veits remonti. Räägi, palju sa tegelikult ka pakkisid? Pole vaja. Et asjad on pakitud. Keijo jälle pakib asju nii, et ma teen videot ja ma lubasin teda ju aidata, aga noh, läks nagu läks. Umbes sama hea nagu see kolleegium siin praegu Keijo tööd vaatab. Ja vaadata, kuidas. Ja polegi midagi. Nägemist.